bagi saya dan kita semua. Jadi biar kita uraikan perjalanan seawal jam 5 subuh. YB Anda sudah berjalan untuk hadir program bersama tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian. Alhamdulillah. Mari kita sama-sama panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena dengan limpah izin serta kurnia-Nya dan ketentuannya juga kita dapat bersama-sama pada hari ini. Belum lagi kita hari. Kemudian kita sekarang ini dibawa dan kita dikenalkan juga dengan konsep satu belia Malaysia. Nampak semua satu. Dan tidak ada lagi di antara kita ini yang saya datang dari rumput sekian, Tuan Juan Isari datang dari rumput saya, rumput-rumput yang lain. Tapi yang paling penting satu belia, satu Malaysia. Pentingnya belia, generasi seterusnya, generasi penerus kepada masyarakat yang sudah menjadi penerokan di peringkat awal. Kemudian kita pula yang menjadi belia sekitar umur yang negara kita, apalagi kawasan Palembang yang begitu besar dan luas. Anda semua yang menjadi aset kepada urusan negara, kepada kita ini sendiri dan kepada diri Anda semua. Dan saya berharap hargai tanah pusaka yang telah ditinggalkan oleh Yang Amat Muhammad Tegas Perdana Menteri kita yang kedua, ayah kepada Perdana Menteri yang ke-6 ini. Pembukaan PNA memang kena dan tepat pada tempatnya untuk kaum Bumi Putra, supaya mereka ini boleh menjadi warga yang maju seiring dengan masyarakat yang ada di kawasan bandar, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Cukai pendapatan lebih kurang 45 bilion yang kita alirkan ke luar negara. Jadi kalau belia yang ada di kawasan Perda tidak mau memanfaatkan peluang-peluang yang ada, kita mau semua pakai pulau putih, emas dan sebagainya, tidak mau kerja susah dan sebagainya. Sedangkan pendapatan yang kita perolehi yang bekerja dengan ladang-ladang semua ini, income dia lebih kurang 5.000 dalam sebulan. Kalau kita rajin kerja lagi, cari kerja lebih dan sebagainya, lebih bertambah. Kemudian kemudahan asas prasarana perumahan yang dibuat untuk pekerja-pekerja yang bertahap penyedia pengurus dan sebagainya. Kita perlu manfaatkan daripada orang lain tinggal di tempat kita sendiri. Baik kita bekerja sendiri. Saya tahu ada beberapa ribu bekerja dengan pendatang asing ataupun warga asing yang ada di kawasan Perda dan di kawasan Sabah Naras. Tapi apa katanya? Kalau kita nak awal mereka keluar, siapa yang boleh membantu ataupun meningkatkan ekonomi kita? Jadi saya berharap para belia yang ada di kawasan gugusan Perda ini sama-sama mengambil dan merebut peluang ini. Bertanya kepada pengurusan Perda, saya insyaAllah selaku wakil rakyat Anda akan berusaha semampu yang boleh dan berkomunikasi dengan pengurusan Perda untuk sama-sama dapat dimanfaatkan peluang yang begini banyak dan begini luas. Bumi kita dari segi population atau penduduk masih lagi terlalu, terutama yang di kawasan Tunku. Kalau dari segi pengundi baru 10.300 orang, kita perlu tambah. Dan inilah kepentingannya supaya ada generasi muda yang berumur 18 tahun ke atas ini sudah layak mendaftar pengundi nanti bila umur ada 21 tahun. Jadi saya berharap saudara-saudara semua dapat menempatkan apakah peranan kita mesti sanggup memikul tanggung jawab memakmurkan negara sendiri. Kita tidak boleh bergantung kepada orang lain buat selama-lamanya. Untuk mengisi 100% kekurangan guru sektor di perdagangan dan pembinaan mungkin kita tidak mampu. Namun untuk menampung sedikit keperluan itu, saya percaya ramai di kalangan rakyat kita yang masih menganggur sepatutnya mengambil pekerjaan ini. Janganlah kita memilih pekerjaan maka kita mengabaikan tanggung jawab kepada negara dan juga agama, sehingga sanggup menyerahkan semua tanggung jawab itu kepada rakyat asing. Negara kita adalah tanggung jawab kita. Merdeka itu bermaksud kita bermarwah, bukan sekadar bebas semata-mata. Tidak ada kebebasan yang mutlak di atas muka bumi ini. Kebebasan yang sebenarnya di sisi Allah Subhanahu wa taala tiada kebebasan tertakluk kepada hukum agama, undang-undang negara dan adat budaya bangsa. Itulah arti kemerdekaan yang sebenarnya. Sekarang kita menghadapi risiko dengan kedatangan ramai pekerja asing, tetapi hanya dengan kesanggupan rakyat kita sebagai guru maka dapatlah kita risiko untuk melanggar. Saudara-saudara yang saya hormati sekalian, bila kita melihat pembangunan di negara lain, bagaimana keutamaan itu memang diberikan kepada rakyat negara itu sendiri. Yang paling penting ialah kita perlu berusaha untuk menjadi modal besar yang betul-betul boleh berdikari, ada jati diri dan
dan setiap sahabatnya berusaha. Dengan cara ini barulah kita boleh mengoptimalkan kehebatan diri sendiri. Jangan kita selalu berpikirkan mungkin ada yang hanya setakat sampai SP ataupun STP. Selepas itu join ataupun terlibat dengan kawan-kawan yang tidak bertanggung jawab. Saya berharap anda lebih proaktif, ikut budaya bangsa yang sudah maju sebelum kita. Mereka sentiasa kiaso ataupun ingin tahu bagaimana peluang-peluang itu mereka boleh peroleh. Di kawasan beda ini yang penting anda rajin. Di kawasan-kawasan lain pun yang penting anda mau ada keinginan. Sebenarnya di mana ada keinginan dan sebagainya, di sana ada kejayaan. Tapi kalau kita tidak berupaya untuk tampil ke hadapan, mau bergerak dan sebagainya, tidak mau hanya kita mengharapkan ibu bapak kita yang membantu kita mengharapkan pengurusan PD yang kasih peluang, lepas itu anda biarkan saja. Percayalah tuan-tuan dan puan-puan saudara-saudari yang saya hormati sekalian, kita akan berada pada takluk yang lama. Orang akan mudah menjajah kita. Kita mau menjadi bangsa seperti yang diinginkan oleh Allah Muhammad dalam negeri kita sekarang, yaitu satu bangsa yang ada kekuatan, satu bangsa yang ada jati diri, satu bangsa yang berinovasi, satu bangsa yang ada kreativiti. Begitulah juga beliau. Anda semua perlu mempunyai daya saing yang sehat yang baik. Walaupun anda tinggal di kawasan luar bandar, bila nampak beliau-beliau di kawasan bandar, mungkin anda rasa tertekan dan sebagainya. Kami berasal dari kawasan luar bandar. Tidak, saudara-saudara yang saya hormati. Anda adalah sama dengan mereka yang ada di kawasan bandar. Yang biasanya ya, anda punya kekuatan sendiri. Kalau anda mau berusaha, anda ingin menjadi orang yang berjaya, anda sekali-kali. Kita tahu dalam rancangan anak ini, kawan-kawan di Semenanjung sudah bergerak jutawan dan sebagainya. Anda juga boleh berbuat demikian. Yang penting anda berusaha untuk memajukan diri sendiri. Negara terkenal di seluruh negara kerana kawasan ladang sawit. Yang ini juga terkenal kerana kejayaan membangunkan ekonomi, baik khususnya warga Merdeka yang dahulu miskin. Dahulunya tinggal di kampung yang serba mundur, kini dalam kawasan kampung tersusun dekat dengan bandar sebagai contohnya Cendrawasih dan Sahabat Namas. Hari ini kejayaan anak Merdeka Kapela terutama di Semenanjung Malaysia sangat membanggakan. Kemajuan anak Merdeka Kapela meliputi bidang bukan hanya memiliki ijazah sarjana muda, mempunyai ijazah PhD atau doktor falsafah dan doktor perubatan. Sedikit masa lagi anak Merdeka menjadi juruterbang dan pilot saya sebutkan tadi. Saudara-saudara yang saya hormati sekalian, namun di samping itu kita mengagumi di bidang kejayaan di bidang baru. Jangan lupa asal usul kita. Jangan kita kerana memandang bintang di langit untuk di bumi pula dilupakan. Sektor pertanian nanti kemajuan masyarakat Kelantan. Maka seharusnya anak muda generasi Kelantan mestilah memberi tumpuan. Kita harus berdaya dari sebab pertanian ini kalau kita usahakan dengan baik dan sewajarnya, sebagai contohnya negara Taiwan dan Korea, yang idea mereka sebenarnya adalah diciptakan daripada idea negara Malaysia. Tapi contohnya baru-baru ini saya melawat Taiwan. Kemajuan dalam bidang pertanian jauh lebih hebat daripada negara kita. Begitu juga Thailand. Pada satu ketika dulu kita lebih hebat daripada negara Thailand. Kalau sekarang ini dari segi kepakaran pertanian dan sebagainya, kita merujuk kepada mereka. Jadi saya berharap daerah yang luas begini, para beliau yang ada yang bekerja di sini, ceburkan diri anda dalam bidang ini. Jangan kita mau berhadapan semua mau pakai necktie dan sebagainya. Kalau di negara Sweden pakai necktie ini biasa. Kerja waktu tengah hari ini pun di ladang dia pakai tie. Itu udara sejuk. Di negara kita ini kalau nak pakai tie panas matahari, orang ada buka orang kita mungkin dia kata tidak siuman seseorang. Jadi ini perlu disesuaikan dengan persekitaran kita semua. Saya berharap sebab pengalaman yang ada saya garap dengan kawan-kawan yang ada di sini untuk memberi kesadaran kepada anda. Yang paling penting anda itu ada jati diri selepas kami meletakkan muda. Anda dihargai oleh negara, dihargai oleh kerajaan, terutamanya jabatan pendidikan dan sukan, dan dihargai oleh kepimpinan. Kalau anda dibiarkan, percayalah kami tidak akan bersusah payah ataupun jabatan dan piala ini tidak akan bersusah payah melanjutkan problem seumpama ini. Sebab kita tahu kami ini, kita yang berumur ini hanya lebih kurang dipinjamkan setakat sampai 70 tahun. Lepas itu kita akan tinggalkan dunia. Kalau kita dapat bonus sampai 100 tahun, alhamdulillah. Siapa selepas itu? Anda semua ini. Saya bukan selama-lamanya jadi yang hormat. Esok